Cet ensemble faisait l'effet le plus étrange. C'était comme un démon se tordant sous un ange, un enfer sous un ciel. Quoi qu'il eût de beaux yeux, de longs sourcils d'ébène effilés vers la tempe, se glissant sur la peau comme un serpent qui rampe, une frange de cils palpitants et soyeux, son regard de lion et la faux étincelle qui jaillissait parfois du fond de sa prunelle vous faisait frissonner et pâlir malgré vous. Les pleurs d'y auraient abaissé la paupière devant cet œil méduse à vous changer en pierre qu'il s'efforçait de rendre tout.